Karebek, karebek. 3 kali 5, 20. Ini gue sih masuk nih. Ini mau ganti setengah. Pulang su muncul nih. Hal bau cicak. Cicak, ular-ular. Besok kan dia nongkrong situ, kan? Di teras. Siapa? Lans tuh. Di apa namanya? Ya? Di bulan tuh, teras. Kurang jauh. Krepek, krepek. Krepek original, krepek sambal. Ajar. Tiga. Awas orang terakhir. Kemarin satu kali, kan? Wasit, pergantian pemain dari AFBA, masuk Zul dengan nomor punggung 13, keluar Abil punggung 11. Tarus Brembo. Indra just being Indra. Masuk, masuk, terobos, terobos. Iman Sailan. Tendang, Iman. Barsia. AFBA membuka keunggulan lewat Zul dengan nomor punggung 13. AFBA 1, Wesley United 0. Iya, Zul. Fikri, Fikri. Tadi beta bilang beta mo manang. Bagian sini. Wasit. Pergantian pemain dari WP United, masuk Indra dengan nomor punggung 99, keluar Edwin dengan nomor punggung 20, dan juga Gantes dengan nomor punggung 29, keluar Giovano dengan nomor punggung 16. Freedom. Lagi-lagi siap. Angkat celana. Nah, nah, nah. Brembot, ya. Fikri. Fikri. Adi Pet, orang muncul, Adi Pet. Awi. Fikri. Ya Allah. Coba, coba, Gantes. Empat bisa, nice. Kasih. Ambil, ambil. Ulang, capat. Ya Allah, ini oke nih. Ulang, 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 ulang. Mana Iman? Ulang, ulang, ulang. Mana Iman? Tambah, tambah. Ambil. Krepek, krepek. Krepek original, krepek pedis. Apa lagi, Gary? Mabu. Kasih. Lamongan ngana. Mabu. Dengar apa? Geser ayam. Coba, coba. Iman nih. Ah, lari. Iman. Iman Thailand. Lewat. Freedom. Setelah tendang. Iyo. Iya, sepatu kena pici lagi. Dari leher. Yang terlepas. Lepas Brembo. Iyo. Ya, siap. Wih, putih. Hidup. Ganti, ganti. Ih. Hidup. Ini tunggu bola jatuh. Iya, iya, iya. Kuat. Awas. Lembo. Woi. Wah, anjir. Kiri, weh. Ini bisa. Udah. Ya. Krepek, krepek. Begini. Bola begini. Krepek original. Ih, ganti. Krepek, krepek, krepek original. Krepek pedas. Ih, iya, krepek. Lepet pisang. Lari tinggal bola. Anjing. Dimante. Dimante. Nomor 7 lah, kira Wilda. Imante. Uske. Woi, Memphis. Wah, talalu ya. Nah, Iman, jang mundur, nah. Yui. Siapa dulu ganti? Indomie. Yo, dia ade. Pura-pura dua. Ganti langsung. Ya Allah. Betul, ganti Fredo, bagus. Morris. Baby. Coba, coba. Weh, ini tuh. Sabar. Makanya. Ipit. Ih. Dekat ini. Tanpa patah. Kacau juga orang suara patah. Itu patah. Yang paling murah, paling murah. Kepala botak. Bisa lagi. Dia hantam dulu kan. Ih, dipasung. Ganti sebentar. Ih. Ganti. Mana, Nos? Dia. Mana lagi? Freedom nih. Duh. Jang skali, jang skali, man. Mau bisa. Eh, manajer. Lagi, lagi. Nah, itu kura-kura baru lai, Ando. Ando sana tuh kura-kura dari sini. Kasih. Kerepek, kerepek. Kerepek pedas, kerepek. Habis nih. Itu dari pen. Kembali menambah keunggulan lewat Usken dengan nomor punggung 10, AFBA 2, WP United 0. Fikri. Ika di leher dolo, baru bisa. Tadi kontra apa? Oh, sama. Ih, kan saya seng dapa lia mo. Ah, tempat ini, pakai tuh yang di atas nih, yang berjalan. Kapan lagi? Nanti, minta nanti. Tawar sa Brembo. Hai. Si kanapa? Lama kali. Ika di leher, ada bilang. Fikri. Duh, ada dua nih, dua di sini balong. Ya, ya, ya. Kira-kira wasit balong tiup balong. Kita punya di Imbo. AFBA berhasil mengamankan 3 poin atas keunggulan 2-0 atas WP United. Satu.